Sobabor sobananore begottun akke sonman janang. Ei meeting hall-ot thubeye amar District Council-or sonmanito member totha MDC somajjegun, District ZPM party-r president hoite office bearer jara millogi, te aro ei Kamalanagar West MDC constituency-r jidukkun hojpeye bap-bei millogi, ei meeting hall-ot somar boitte sonmanito member totha MDC, LADC, the ex MDC, Danu Suresh Babu, Gautam Babu, bekkunore siji benne madanot um um hojpana loge patturu turu gojei hiju hoda mui parjar guri jemgoi. Bap-bei ma-bon lok, ami bekkune hobor pei, democracy rejjo je ami age, songbidhan amattun loge age, songbidhanor onujaye amare salei nejai. Te ikkine amar somajje MDC Dangu Sanjib Babu loge thakke thakke ara nai. Iyot talim mojim onujaye Election Commissioner of India totha State Election Commissioner iyot by election otte ghosona guri di. Te ejette 6 tarigot by election-or vote obatte jebo. Ei sei tembang hola mane iyot tomaloi hoda hiju parjar. Mui mone gorong ek diddige mui do emne Kamalanagar purot tang. Te aaj porjonto jedok bojor mui Kamalanagar purot elung, olungi. Emne Kamalanagar purot oi endokke public meeting-ot lecture-o no dong, monot nei. Te house campaign-o mui no gorong. Karon endokke by election lagon no pang, general election-ot emne time-o hom pang, ja constituency te samalade oi. Te iyot olode suborno sujug. Ek do 16 jon MDC ami doromoro guri agi. Hoda holeyo mijel nei guri gari jak jakke hoda loi mui Kamalanagar West constituency-r doj bap-beiyo idu mono hoda huli hoi parim, iben asa. Te jehetu House leader 16 jon MDC beyottun House leader more bana oye, Kamalanagar purot tenei campaign-or maddhome ecche ina hoide mane, jini mui hom, ar je Kamalanagar purot them, hono tulon no sin. je suk pebagoi. Hiju ham guri pari minette, iyot sujugot sujug mari longotte bilo. BJP sap dagi. Ei jaganot BJP-r gathering guri garai. Iyot tara lecture gocchon di. MNF sap dagi oi gocchon di. Congress-ot do suno no jai, no sunong. Ejje olode amar ZPM-or meeting. Live-ot don, ikke amar iyot edon. Especially BJP sap dagi hodani. Prai anase kanase lungegoi, prai sunon. Emon gurinei baksa baksa majjon. Sunile prai pedor pilei habi udi. Sendokke hoda. Te tara hon, amono sujugot hoje amone sini nai de pani de bore dobe lo. Ar nole do hobatte mon nei. Hintu tara hon ek dagi nai de mane ar nai pana nei guri bicche je jal mili nei. Sini bangi hode pore de. Jen governor-e suspend guri di. Ami 16 jon MDC majority thenei suspend gocchi. Amiyo hobor pei suspend guribo de se. Te sei poredi tara holakke olode beilok jo iju jo ja guri de te dissolve obode. A hoi koi nai de, etu puroi nei nai de, podot darebatte darelaiyo no jidon. Emne darebatte ta BJP-r nai de tenga pan, se hujiye hoi ekko pitti holo odor mui probo. Te ek dagi ada modottun bichon doi noi de noi de, i oi de dok dok noi de dok dok guri guri. Te sindi governor sabe ama MDC sab dagi sumotto, mui sumotto amare dakki. Hagojchan deyoi, hisabe hi nang hoide ei pariba hoye de ai. Te sot te hi oye? Lokkon clean government dim do bai no dim no hongor do. 16 jon MDC ago, democracy ganore horgo no gorim do. Minister sappunoyo dole guri hoda hoya mimangso poramorso nejeye do. Asittu mora tara governor hocche, tara do tara governor hola. Asittu mora hodok dolo do obo, di molo, di molo do. Te tara in the meantime indi aro na hoide suspend oye, election declare oye. Declare ole ar hoda bodollo. Ek dagi honda bile to hon le bakke. Te senotte ei meeting-or maddhome bap-bei ma-bon lok, mui hobatte sangotte BJP sab dagi jingiri hodakki sab ei meeting-or maddhome hobatte sulo oye ei Autonomous District Council-ot ZPM sorkar ami goribong. BJP-r Biswakarma Dillit thai hor, Biswakarmai ragei no paribo belok. Hi no hotto? Democracy-re jodai di ami. Tara jeda hodak sa, ami sorkar goribong. Sen gelo goi. BJP hoda do ene hole ekke ajiye je para. No holeyo hobore umuli hoyong do tara hoi jan. BJP botto, botto, botto. election no ele. Hoi hoi berebak goda duniye kubot social media yo expert. Central-ottun direct funding pai, central-ottun project pai, ei je ekko size-ot jeinei jei, sibe hocchonno mo iyet sommede project-o hoda hoidette more. Samanyo sigon manuccho. Eto somme se project. Tare hoyonge bhai, sorkar hocche de ami Delhi song jeye se BJP proman sebatte. Mattor Delhi jene se Joel Oram oido BJP bor bor neta sumotto jeye ami. Boji porjonto no pei oi dibe lok. Bana thei de gelong, puk gurine podot ikko udi gelong, ei sen doi ejana goi. Te hudu project, hudu direct funding, hudu Sixth Schedule eben be. Te aro ekkan jagat tubene amare holakke, Kamalanagar do lungibong goi, ami bile hoi hodongi, minister bo ami magi de se je eden noi belo. Ek kayo noi sen. Mui no paribongor bhai. Je somajje sibe, o mui no paribongor. Odor moddhe rag, sindi na ide mane, hi project kun same gole goi na ide mane appointment nei, hissu nei. O. Senotte state-ot jak jakke na ide amar ZPM sorkar age. District Council-ot oi na ide ami sorkar baneyei dokke na ide hoi pari. Te state aro na ide District Council milinei ei dejchanore unjol judi guri no pari de oi, gorib dukke bap-bei ma-bon judi sei no pari de oi, BJP vote dinei ponjiket ekdagi okte okte lega thai dibo, bojorot ponjiket bojorot. Sere sere biristir asa ase hon, sere sere biristir asa nai hon. Se ponjikegunot. Thik todrup bap-bei ma-bon, ei sendokke BJP vote dinei ei dej, ei jat unnotitte asa nai. State jindi amar dinge salei de puribo de sindi. Te seye mui do se bicche no jang. Amar rural area kon MDC constituency unot do sindi phe phe. Ai headquarter-o dokke jagat judi se dhoronor BJP sap dagi campaign goron judi oi se dialogue gun noi. Ai igun do bekkun sikkito. Idu bai bicche no jebak. Te senotte bokkol jebar nei, dorebar-o nei. Aro ekkan ama honge, sorkar guritte ami, state-ot sorkar agede ami, i hoi ikko village council murubbiye bile na ide aro hi public gunore honde tore iben dibo. Tore job card banei no dim. PMAY no dim. Ah, Bhogoban. Babonge sen ono indi BJP sap dagittun mure mure phone di. Banei na ide hono tara endokke guri de honna yo bare campaign-ot. Dole guri sindong na, mui hobar sange tumi jainne guri sinno. Tarayo sainne guri sindong na. Te mui okte okte hodani hoi pang. Te social media page sari don. Hoide hoda, o bore. Bangladeshot bar bar ekkan hoda honde olode dej amar, mati amar do. District Council-ot do 16 jon MDC amar, har, ZPM-or. State-ot sorkar har, ZPM-or. Tar mane amiyo hoi pari dej amar, mati amar. Ar se dej amar, mati amarot hi na hoide se sigon sigon member-e na hoide iben dedon na keu ubon dedon. Ikko phone call ama president ami loda guribo. President sabore bajei dile bek hina hoide sigun thagu obak. Ar di department-ottun do bekkani ejede, PMAY, PM Kisan hoide se, hi hi de, na hoide scheme-un. Amattun larayo no puribo, president sabe ekka guri helo ole se ecche. Bad bagi amar side no pore. Te emne hoyekdin gottok goileyo. Sorkar jidinne goribong, tare iye pai ha, Tripura hoda din se member. Tripura hoda di honne pai ha hole piyo pai. E senotte hoyekdin bana baccha don. Lokkon sorkar jokke bojibo, o ma do hoda samele, samele no pare, no pare. Hintu porottan dine jokke dui te dine belo, akke duri senotte hobor. Sorkar jindi age sindi boddo. Aro bek gora obo, bekkune hobor pan. Tomar je PM candidate tor lokkonor guroguno samedi, CM obode CM. Te senotte ek dagi jara nigili na hoichon, ei meeting-or maddhome bojole, boddo 6 tarik song age, jodi direct unit-toi no milile, amar ZPM-or unit sappundoi no milile, jui jui gurinei more message dileyo mui em. Hobor lo. Amar candidate sabore ole jui jui gurinei tore vote dongor hoide se hoi ai ole dokkoi. Sen uttom obo. Ar no dile goi, horot tange sen doi. Gobi no maribe tui sibe lok. Akke guri ujulongor mui. No ole yo hobore. Ene do goda guri selong de. Tumi sennekke nei guror, amiyo guri selong. Hintu gelle hilettun dhori, gelle hilettun dhori aro judo aba oise goi. Ama poro constituency bo. Mobile-ot thik se call, thik se message, WhatsApp prai pori jalloi. Time pebeni, sigun ek dagi, ek dagi ami hoi di no pacchi. Agon. Te hajei bap-bei ma-bon lok, tumi je pottan dhoribiyo, te aro bad bagi jara ama loi contact-ot agon, hub sinde guri arai vote dedon ebar ZPM party. Nuo nuo sorkarot, nuo nuo CM. Te onno CM-o darare do aro mui ekkan sudu hom. Iya, mui sinimbe olode bana ZPM-ot honna vote der, ZPM party honna sigun. Saguri lobakkeyo tara jodi na edi amar ei je minister sahab dagi jingiri hoi gela, recruitment rule-o jodi tara thik tomok jadi madi guri donde oi, sorkar bo jodi amar jadi madi oi jai oi di oi, amo mo CM under-ot je ekka onno rokom gurinei salebong do sorkar. Jemne ki onne manuchchune ena ede sobone degei dedon manno idu. Sanni noi ami. Dol dol guru thakur agon amar. Te sette jol thakke bile gado, por thakke adon ekkan hingiri hon. Tumi janye gurinei pot suk peyo, bad bagi BJP, MNF-ot, Congress-ot agonde siguneyo ruling sorkarot bodi thakke. Se hojoligan gorok tumi. Iyen domki dena noi. Lokkono sorkarot sagoriyo di janibo. Sagori bolantun ham heyo janibo se. Bad bagi to se buji pade noni. Hame jane na mane to amattun hame jana puribo to. Te tarare bedonotte ami hodok duk hosto guri, je biyam badi dui na, je sobi dono sorkar oi dui. Tarattun hame jana puribo to amar. Hamaba puribo to amar ei hoda, ni? Engo je bujiba. Te settei mor onurod, bap-bei ma-bon lok, ei babot ZPM party ruling sorkarot tomar mulloban vote-tun do, bipul vote-e hinade Dinesh Babure joyjukto guri do. BJP ekkena ole tenga gotto. Iben bai rohossojonok hoda. 3-4 mas ami BJP-t royei. 3-4 mas BJP sorkar guri garai balukkun BJP central leader oide, ina ide state leader oide ami porichoy oye. Hoi ikko dhormotto babo juro oye mor. Ebar bocche dogon ole, hodon dogon ole, ZPM thakkure dogon ole, indi jar, undi jar, BJP candidate-to dogon ole lore lore ba. Hintu haliyat. Ecche porjonto haliyat BJP candidate. Iya. A bek tenga gotton abiyo sei naide mane development sini jani gongo. 50 lakh etton, 60 lakh etton. Daba daba jene je village council election-ot 500 hudukkun nahi naide amar village council elected seat age. Otta jibo village council-ot. Tenga ecchon de ikko candidate-or pisone 5000. Te ami hoi de oi, ama candidate-tunore don de 3000, tumi hudukkun doja, 5000-ot dore de oi. Ammu onge hei don doi sale. E sainne bodi guribatte ebar bodot nachchonde, nachchonde by election-ot. 1 koti bile bebar, bhag gocchon BJP sap, por por sappuni. Tui loi 15 lakh bai, tui loi 20 lakh, sainne guri bhag gocchon. Ui Joydeep babure candidate tuli di dai, tenga donne boi se tenga guri batte bhag gocchon de. De hoi ebarot, hudu BJP tenga bu, hogoi jo. BJP gune sedok dok bar bar bhul no obak kono. Oh. Te senotte tobu eile porsu judi yo pan. Meeting-or maddhome Joydeep babure mui hongotte BJP-t ami hara oye de. Doye gurinei se BJP District Council-or account-ot check gorok. Nole hei dibak koi di. Sainne thoga thogi de se tara. Election ekko ele mone goronde tara met oye. Jidile jidibakke bile, thogile thogibakke tara thik obo bane. Tengagun pele ei dur. Mijo dade ei dur. Sanni ai. Dega jai, sen do tara subject. Oi de jinissani hoi dongotte ai. Ta ikkine aro ekkan hon. Hoyekko sagori bolare hoyo no bile saide guri campaign. Jode bode oda somim boidi more jidei do mogoda. Dukke guri aro tommi hon bile tara. Vote do iye BJP. Jidile somim boidi. BJP. Hon jarot hon bak thai ejo hobor no pan tara. Lokkone jedok din house leader thebo, Joydeep babu jidok togok, Nirupam babu dagi jittok togok, lamba salam dine mamma gile yo ZPM-ot borona upa nange upai noi. Jedokkon mui house leader tham ZPM-ot. Ei no dile hobor no pang. Ar bad bagi mui no dile do sen tara bepar. Senotte se hodani loiyo bul banano jadon. Somoy bo age, ruling sorkar, sorkaro dokke gurinei ami 16 jon MDC bei age, sei ruling sorkarot dole gurinei rajyo dokke dokke. Tumi do diba, tomare do hongor mui, bagi gunore hongor. Ar judi no ole dole guri hoi ai, mottun de ekko dialogue hobar mone hoi, se MLA Pathak Store sibe do bekkune sunno. Mar boye kane laj porbo sosane honde de. Medunor Bangla dialogue. Ei sibe hobar mone hobo goi de sokkene. Ami sorkar guri garai jidi jadai. Te settei somoy ano hina hoide bej jalloi. Mo poredi tomar iyo main no candidate to age. Te settei sejedi bap-bei ma-bon lok. Ei dej, ei jat bei unnotite ikkine ami suru oi agi. Aro tomar candidate-tore 6 tarigot amar somajje banei don. Te banei dile porichoyan do degei don. Mohan Babu amar senior leader, teyo hoise ye. Lagede okto thatte, tomar bike-gunit jige gul pude dibatte, lagede okto amar MDC gun sappuni. EM dibe hodon, ei dibe hodon, sei dibe hodon. Emon puriba, ekkore tekke tarayot puriba de. Te se tekke tarayot jubo, iyot no pare da, 6 tarigot tomar mulloban vote dinei diye, bipul vote-e BJP dongso, MNF sej, Congress mursone je, amar ZPM-or candidate-to, Dangu Dinesh Moy babure, tomar mulloban vote-tun doi joy jukto guri dibe, ei asagan ragenei, mo hodani iyot thum guri.